iporãite péicha jajotopa jeýma ko ára. Ha peñeime jeýma ñaguenohẽ hag̃ua algunas lecciones de la palabra de Dios, ñakontinuáta ko'ápe jajepy'amongetami ko capítulo 7, versículos 13 y 14 del Evangelio de Lucas. Pépe omombe'u ñandéve la Jesús he'i amonguare pe kuñakaraípe ani nerasẽ ha ko'ág̃a ñakontinuamiéta. Pya'ete oñemboja, Jesús rehe oñe'ẽ hína péva, pya'ete oñemboja ha opoko pe omanóva rupa rehe, ha umi ogueraháva hína opyta. Jesús he'i pe omanóvape, Nde mitãrusu, ndéve ha'e, epu'ã. Upévo pe omanóva oguapy ha oñepyrũ oñe'ẽ, ha Jesús ome'ẽ isýpe. Anivéma nerasẽtei, señora. Ñandejárango ndaha'éi oproivíva ñandehegui la ñaime triste, sino que ha'e he'ise peẽme pe tesaýko opáta hína. Ha ko'ág̃a Jesús oñemboja pe féretro, he'i féretro he'i osea pe omano va'ekue ojegueraha posiblemente ojelia en el pasado pe ndaipóri la cajón japo según la ko'ág̃aguáicha. Algún mímbrepe ojeliha Jesús oho opoko upévare. Ha upépe opyta umi hénte. Ha ko'ág̃a Jesús oñe'ẽ la omanóvape. Ha nde ha che ñañe'ẽ la omanóvape ko mba'e la oikóta? Mba'evete ndoikomo'ãi. Nañanerenduvéima ha'e, nañanderechavéima. Así que noñanduvéima mba'evete. Sin embargo, pe omanóva apysápe oike la Jesús ñe'ẽ. Ha mba'e ojapo ko mitãrusu? Ko'ág̃a Jesús ome'ẽ pe kuñakaraípe he'i ani nerasẽti. Ha ko mitãkuimba'éva tome'ẽ peteĩ órden, Epu'ã he'i chupe. Ha pe mitãkaria'y opu'ã ha upeire opu'ã rire he'i ha'e oguapy ha ko'ág̃a he'i la isýpe na'ápe la ne memby. Péa pe árango og̃uahẽmbotaitéma hína che angirũ. Hetáma ñande la ñane hénte ojedespedi ñande apytégui. A veces omano ñandehegui ñane familia apytépe, ñande sy, ñande ru, ñande abuela, ñande abuelo, ñane memby, ñande ra'y, taha'e ha'éva. Ha Jesús he'i ndéve, Aníma, anivéma nerasẽtei. Og̃uahẽtama la ára adevolve jeývo ndéve la ne pariente, la ne familia ogueraha va'ekue ndéi la muerte, porque el don de la vida oúta hína. Así que che angirũ, jarekókena esperanza péva pe díare. Og̃uahẽmbotaitéma la Jesús jeju jey, por lo tanto, ñande ko'ápe ñañemoĩ ipópe ikatu hag̃uáicha ha'e ombopyahu ñande rekovépe káda día pe esperanza. Ñandejára py'aguapýta nemoirũ ko árape ha ko'ẽrõ ñañomongetamiéta kóva ko témare. Añuã guasu ndéve g̃uarã. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.